Sellel kodusel kaunil Tallinna lahel minu selja taga on sajandite vältel läinud laevu pikematele ja lühematele merereisidele ja neid on sealt alati ka tagasi tulnud. Aga nagu ikka, teeb ajalugu oma korrektuurid ja mitte kaugeltki mitte kõik laevad, mis pidid minema kindlas suunas kindlale eesmärgile, ei jõudnud kohale. Ja kaugeltki kõik laevad, mis pidid tulema kodusadamasse, ei jõudnud siia tagasi. 77 aastat tagasi, see oli 1941. aasta august, kui siit läks hulk laevu merele, suur hulk laevu ja nad ei pidanud minema Helsingisse, nad pidid minema idapoole, Kroonlinna ja Leningradi. See oli see sõnmus, kui pealetungivad Saksa väed olid jõudnud juba Tallinna väravasse piltlikult öeldes ja siis siin peremehetsenud Vene võimudel, Vene repressiivorganitel, veriste kättega inimestel, sõjaväelastel ei jäänud muud üle, kui nad pidid siit kiirkorras lahkuma. Toimus see lahkumine siit mitmes järgus. Kõige esimesena 24. augustil väljus siit Tallinna lahest, Tallinna sadamast laevade koondis, milles oli, kus oli 17 laeva ja üks neist 17 laevast oli eestlastele väga tuntud, oma nime poolest väga armas laev, see oli Eesti rand. See laev oli 115 meetrit pikk, 16 meetrit lai, 9 meetrit oli ta süvis. See oli tõeliselt suur laev 24. augustil 1941. aastal. Pidi minema mobiliseeritutega Kroonlinna, sinna ta ei jõudnudki. Ta ei jõudnud kaugemale Keri saarest, kui Saksa ründelennukid teda pommitasid ja laev oli sunnitud uppumise vältimiseks võtma suuna Prangli saarele. See oli elukardetav ettevõtmine, sellepärast et laeval oli ka politruk, kes seisid laetud püstoliga kapteni kõrval ja kohustas teda jätkama kurssi Kroonlinna, aga kapten Boris Nelke, ettevõtlik sõnakas mees, ütles niimoodi, et laeval on tuhanded inimesed ja ta ei saa neid uputada, ta võtab vastutuse ja ta sõidab Prangli saare juure. Ta sõitiski Prangli saare juure, jäi enne randajõudmist põhja kinni ja siis toimus seal mitmepäevane operatsioon, kui need laeval olnud mobiliseeritud ja tsiviilinimesed, kes seal olid, kui need saarele viidi ja saarelt viidi nad siis mandrile Neeme randa. Nii et Neeme randa jõudis sellest 3530 inimesest 2762 inimest. Eesti ranna mõte. Ja see oli ammu, eks ole? Noh, seda ongi vist raske öelda, täpselt mis aastas oli, sest mul on selline tunne, et nii kui meie tuttavaks saime, siis üsna pea sa hakkasid seda juttu rääkima, et Eesti rannast oleks ka teha. Ja sa rääkisid, et see on nii suur ja oluline projekt, et siis me saime kuidagi mõlemad, me saime aru, et jah, et see on nagu oluline, aga me tegelikult saime aru, et ei, praegu vist ei tee veel seda, et teeme nagu teise asju vahepeal. Ja nagu see oli aastaid käinud see mõte ja nüüd, kui Eesti Vabariik 100 ja kõik need sündmused olid, no siis Annika tuli muidugi jälle selle jutuga. Ja siis oligi tunne, et no tegelikult nüüd on küll suht pidulik hetk see võib-olla kätte võtta. Ta oli natuke hirmutav, sest ma sain aru, et see on midagi väga olulist selle saare jaoks. Vaata, kui sa
saad aru, et midagi on nii püha või nii olulist kuskile, siis sa tegelikult julge seda üldse näppimagi hakata. Mm. Eva võttis minu ühendust, ütles, et kas tahad suvel näidelda ja noh, mina muidugi noore inimese mõtlesin absoluutselt muidugi, et igast võimalusest võtsin kinni, aga ma ei oleks suutnud nagu arvatagi, et see oli midagi tegelikult nii suurt, et nagu sellise siis noh, nagu ajalooga tegelikult tükk, ma oleks mitte kunagi osanud seda arvata. Mul oli sama esimes Reemusel, et Reemus nagu, kui ta ütles, et sa alguses vaatasid, et okei, et lähen suvel näitlema ja värki. Ja siis, kui sa, Eval oli niimoodi, et Eva ütles mulle, et kas sa tahaksid selles lavastuses kaasa teha, siis ma sain, mis pealkirja sain teada. Ja siis läks vist 2 kuud mööda äkki või. Ja siis ma sain teada nagu, mis asi see on, et see on Eve Saja raames, et Eesti rand ja mingit, noh, et nii suurt ajaloolist sündmust nagu mängitakse, see oli päris suur üllatus. Mul oli ka hea meil jaa öelda. Jaule meeldis, kui me käisime truppiga selle Eesti ranna, selle mälestus, päris mälestusmärgi juures. Ja panime küünlad ja laulsime laulu, see oli väga liigutav. Oli. See oli see hetk, kus nagu elu jõuab teatrisse ja teatri jõuab ellu. Ja said aru tõesti, et see on päriselt olnud ja päriselt kellelikult oluline. Mitte lihtsalt etendus. Et see oli minu jaoks hästi üllatav. Tõesti tuldi ja pärast tuldi rääkima, kuidas ikka oli arutanu. Et see oli selline hästi liigutav minu jaoks. Ja üllatav ja liigutav oli see, et suured mehed pisardasid siis ja neil oli raske isegi seda kohati vastu võtta. Nad käisid, mõni käis väljas vahepeal ennast kogumas, et tagasi tulla ja edasi vaadata. Et, no ilmselgelt oli nendel mingi seos selle looga, isiklikum seos. Aga ma arvan ka, et need, kes, noh, mõned minu tuttavad, kes ei olnud nagu seotud ajalooliselt selle looga, ka ikka päris mitmed ütlesid, et nagu läks ikka hinge vist küll. Ilmselt noh, eestlastele muidugi, et see nii-öelda see kõik see punavägi ja kõik need sakslaste tulek, et see oli nagu eestlaste elus niivõrd selline muutlik ja hästi nagu siin ebakindel aeg, keegi ei teadnud, mida teha ja ilmselt muidugi see, et kõik ju teavad kedagi, kellel vanemad läksid, kas siis noh, küüditati või midagi juhtus. Et mingil määral ma arvan, et see puudutab igat Eesti inimest. Ma arvan, et kõigi meie vanavanemad on kuidagi seotud ikka väga tõsiselt selle noh, küüditamisega või... Mulle meeldis näiteks see hetk, kui me käisime Saare tuvil. Me siis ühel õhtul palusime ka, et saaks sõita Saare peal selle veeautoga ringi. Kõik ei olnud sõitnud ja siis me jõudsime kirikut juurde ja saime päriselt kirikutorni minna. Siis nagu kuidagi mõni avastas nagu nüüd, et enaga, siin nad ju olidki. Siit nad ju vaatasid. Meil on täpselt näidendis koht, kus nad kirikutornist vaatasid, kuidas paras jõgu Tallinna lahel sündmused hargnevad. Ja siin ja praegu see, nad said käivad siin kohas, nad on seda sama teed pidi olnud selles ruumis viibinud. Et sellised on kuidagi väga tõelised hetked. Ja mis andis jällegi niivõrd palju efekti ja nagu endale sellist nagu tunnetust juurde, et kui sa oled päriselt kohas, kus inimesed vaatasid, oligi seal kirikutornis, kui ma seal käisin, ma vaatasingi seda lahti, ma mõtlesin, et siin päriselt oligi Eesti mobiliseeritud mees, kes vaatas lahele, et tema kodu põleb, et ta ei saa mitte midagi teha, kuna ta on selle saare peal. See tuli rollile lähemale ka, et said sellise ühenduse selle inimesega. Osad klassikaaslased rääkisid, kui nad vaatamas käisid, et nad teadsid, et umbes see Eesti rand oli olemas ja seda lugu kuidagi kaudselt teadsid, aga see tõigi kuidagi see etendus või lavastus tõi lähemale selle inimese kuidagi sellele loole, et nad õppisid seda rohkem tundma ja samuti siis tõi lähemale ka nii-öelda Eestile või sellele. Üheks olemisele. Aga see on ikka väga uhke, kui saarel on oma lugu, mida jutustada. Ikka väga vägev. Noh, et ei ole mingi Ameerika näitemäng, vaid ongi nagu enda... Et me ei pea ka rõimimele piraate sugugi tegema. Jah. Hawaii saares. Meil on oma Eesti rand. Jah, meil on oma Eesti rand. Nii tore. 24. augusti hommikul hakkas meie konvoi pikaldase käiguga liikuma. 17 laeva rivis. Paar kõrget sõjalaeva ja miinitraalerit olid kaitseks kaasas. Olime liikunud 5 tundi, kui kusagilt hakkasid kostma tumedad mütsatused. Üks pomm langes läbi suure luugi otse trümmi.
läbistas laeva põhja ja lõhkes sellel. Teine pomm tungis läbi laeval olnud lauavirna, läbis kaks tekki ja supsas siis alt rümmis olnud asbestikottide hunnikusse. Ja, no kõik mehed tormasid siis tekkile ja laev vajus. No, ja kõik kartsid, et laeva hukkumisega tekib keeris, mis kõik endaga kaasa veab. Siis sajad mehed hüppasid üle parda. No, mõni ei osanud ujudagi, siis laeval olnud kaasa, sa tarkasid neile plankusid järele loopida. Ma mõtlesin paaniliselt, et mida teha. Kas ka üle parda? Siis aga kostus kapteni hääl, et... Tähelepanu, siin kapten Nelke. Laev ei vaju, ärge hüppake rahunege, ma kordan, laev ei vaju. Politruk lasi ennast siis keri tule torni sõuda ja helistas seal Tallinnasse ja palus abi. Abi ilmselt ei lubatud. Politruk tahtis sel teekonda jätkata. Meele oli üldse liitne äärmiselt, siit oli vaja mingisugusele otsusele jõuda. Ja pommi viskas ka just, kui tahaks meil teed ära lõigata. Näe, nüüd lehvitas mulle, näe. Lehvitab ja näitab sinna poole. Kuulge, seal on ju mingi suurem saar. No, see on ju Prangli. Täna on siin Tisson, seal oma ingel, kes meile tee kätte näitas. Jah, Soome ingel. Kui vana sa olid 14 või? Eks ma muud rõsid, et sa olid niimoodi on küll, jah. No paljust aastat tagasi see on, kui see Eesti on. No, mis aastat see oli, kui see Eesti on? 1941. Jah, 41, jah, seda ma tean. No jah. Kui sa oled 1929 sündinud, siis sa olid 14. 14 või 15. Või 2, või jah. Jah, jah. Aga kas sa mäletad, et kuidas see juhtus või kas sind siis viidi kohe, läksid koos vanematega päästma neid sealt või? Mina või? Jah. Ei, no ma olin päästmine, tulite ise sealt, tulite, saite maale tulla, kes tulite nii, ujudes tulite, kui samalt, no jah, mitte ujud, aga saara paadid, need toitas siia. Aga sina olid siis kodus või? Mina olin kodus, jah. No mina magasin, rakkas magasin veel, no jah. Vaatan, kus kurat on inimesi ohu täis, kus kurat need on, siis tulled siia ja no, mina ka ei tean, mis moodi. No hommikul see selgus ja see kõik ära, et raavur tuli. Ma ei tea, kurat need olid 3000, vaid paljud raali oli ümber üle 3000. Aga need osa sai ju, mere peal sai ju, kes hüppas meresse, kui see ülemalt kerinat tulite sealt. No, Tallinna poolt tulite, hakkate minna Leningradi, no, aga siis see lennukid pommitasid ja nii, et hakkas vesi sisse ja siis no, kapten ise siis organiseeris asjad, et tuli siia vastu randa, et saite inimesed maale saita. Aga kui palju neid seal laeva peal siis kokku oli, tead või? Siis arvad ka tuhandeid inimesi siis? No, üks neid ennemust oli palju, neid olid hüppanet ju üle selle, kui see pihta sai see eesterand, siis nad olid üle selle parda hüppanet ju kohe meresse ja siis saite ju viga ja need jäite ju vaata, saite ju surma ja suolikat ja mis olid olnud kõik väljas ja kole pappa ütles, kui et kole oli vahtida kohe, aga mis sa tiedi, ikka inimesed peab ära matma ju. Tema käis viimus ja mina käisin Eesti ranna peal ka isegi. Ja mina käisin Eesti ranna peal ja mõtlen väikse paadiga ja see Eesti rand oli nii suur, et sinna oli pandi redel, siis kui me saime sinna peale. Mina läksin kaasa ka, meil pappa tegi eina parajast ja need tulid, et peab sinna Eesti ranna peale viima. Pappa ütles, et ega ma eina tegemist nüüd järgi ka ei jätta, et ma tahan äkka lakra onnikuda selle eina ära. Ja siis võtsid pappa käest, kui selle angu ära hakkasid ise, pappa ütles, et ära lohuvad kogu lakkad, panevad nii palju suured sellest august sisse, et kogu aeg, et varsti on. Puru kõik, nii palju ruttasid, et nad saaks Eesti ranna peale minna. Need olid venelased siin siis. Ma tean ja siis minul oli vend ka kaasas. Vend on minust, oli 5 aastat noorem, aga tema kippus ka kaasa. Ja siis anti meile riisiputru ja komputi suppu ja anti meile süüa seal laeva peal. Ja me käisime igavesti korge laeval ikka küll meie see...
Aga nagu väike julla, tead, nagu on selle korval, ma panin koimeks, kuidas me siia peale saame, siis pandi selle redeliga ronisime, siis peale mul on kõik meeles. Elu läks edasi ja siis hakkasid, ja kuidas see Eesti rand, siis juba meil oli see jutt, et juba üks paat või laev on sinna. Ma ei tea, kes seda siis rääkis, et laev on tabamuse saanud. Nüüd meile kõik meie lakkad ja isa tuppa ei lubanud, lakkades magasid, tegi teina ja misugused olid selle ajal. Aga kui palju neid seal teie juures oli? Ikka palju, nii palju kui lakka läks mitu kümmend. No kogu Prangli saar oli rahvas täis, see oli mitu tuhat ju. Nad tegid metsakuupat, hästi palju tehti metsakuupat. Ära pala tuleb. Tead, siia maani on veel neid kuupat järgeks, ole Laine. No ja ma ei ole nüüd ammu metsas käinud, aga eks ikka need jäävad järgi. No, kui ma käisin, on... siis olid küll, jo. Jah. No miks nad need koopad tegid? Elasid seal. Ja. Elasid no seal. Ei olnud ju kohta nii palju, meie lakkad on täis kõik olid. Ja siis nad olidki, tegid omale koopad. Ummiku ärkasime siis, meie õhu oli rahvast täis, kui nii palju neid mehi ja seal lakka peal magasid, kus me kuuris magasime, seal lakka peal oli neid mehi ja siis tulid need alla sealt lakka pealt ja andsid meile lastele tükki suhkurt, põva suhkurt oli, see on meeles, siis seda saime nende käest, nendel oli meile veel anda. Ja siis minu isa ehitas seda Mardi seda maja, seda, mis nüüd see puhkemajaks on. Siis oli puulelisel ja siis need mehed aitasid, siis need sarikaid ei õpetasid, kuidas sarikaid peale panna ja tahasid abiks olla. Ja mina vähen, et ja nendega, mis laps oskab nendega midagi. Hirmu täis olid ja pesuväel olid. Miks? Muist olid pesuväel, need olid ööste jooksus annet sealt laevast või võsta. Ja pesuväel olid ja muist olid juba segased ja mehed tulid ka, ega seal kaasas käisid ja siis need viskasid kõhuli maha, kui lennukid läksid üle. Lennukid lendasid üle see sõja ajal ja siis need mehed viskasid Einamale kõhuli maha. See elavate maale vedamine sai hästi tehtud. Hullem seisis ees. Surnud tuli maa mulda sängitada. Oi kurat, need vaibad on ikka ilmsed vaata. Tead sa enam, osad olid seal terved, aga paljud olid ikka täitsa tükkideks. Tead sa seda laevad rümmis, nad olid seal vees niimoodi pundunud ja seda aisu oli kõik kohad täis. No külma vette jääb kere tahedamaks. Nii küll ma vette leid üheski kaevus, see asja lähe mitte kunagi enam meelest ära. Aad, seda ma vaatan. Kuhu ta kadub? Koju muidugi, memme põllale. Ma ütleb, mis sa poisist kiusad? See ei ole noore mehe amet. No keegi peab selle töö ka ära tegema. No jah, no jah, need olid seal, ma tean küll seda, ma ise käiv olin seal laevas, kui need välja seal toodi, seal need olid nii paistas seal ära uppunud. See oli suveaeg, oli see kurad niiskonna lohnad seal olid juures, et... See hais oli kole ja... Oi, oi, see oli jah nii palju, et... Ja verd oli palju? No ehk ei, verd, no oli küll, aga no see ei ole midagi, aga... No see oli see... Ma ajatelis, et see on saare... No neid inimesi enam ei olegi, kes need abiks seal olid kaevumas ja matamas sinna või midagi. Ja. Aga jah, niimoodi oli see asi. See oli palavaeg oli ka ja siis oli see. Aga muud olidki, sul piiritu, see ämber oli seal korval keskel, tahtis võtta vesi ja sul muidu saad. Olidki nii, et selgest peast oli keekult aurus seal keskel. Ehk aurus keskel mõttasid ja kui tegid. See oli hirmus pilt. Oli see. No ikka pandi see. No nii pehmed olid, sa oled kuidagi sai aidatud need puusärki panna, aga see aku läks, et pandi kõik järjest pandi sinna. Aga seda ma tean, et üks pere ikka käis need ühes suurnevi ära sealt. Kaevas aulahti, no kes oli midagi dokumentis pandi
pistide külge midagi. Vandi ja vaati, maati ju ka ju ringi ja jah, üks käis viis veel oma mehegi siit ära, veel leidis ikka üles näede. Sai kätte. Aga nime ei mäleta. No see oli nii ammu ka ja see oli taps, et see oli ju nii ammu, ammu, ammu. Jah, kaasad käidi, mäletati ju seal sul noel, siis ma tean, et kui meil olid juba lapsed, oli Veiku, oli kaasas käisin ikka seal. Tõstaks oli seal. Surnuaiel oli kabeli juures, oli, siis oli pärast oli jälle Eesti Ranna surnuaiel, peati ka ikka seal ja mälestati meid ikka seal. Mm-hmm. Ega neil ju miskit dokumenti ju taskus ei olnud, politruk oli kõik ära korjanud laeva minnes. Eesti Ranna mehed tulid siis appi matma ja lubasid veel miski kividest ringi ümber teha, et siis on. Siis on asukoht teada, et... Vaesed hinged lähevad niivisi loomakombel mulla alla. Ei lähe, ei lähe midagi. Seal oli nende laevameeste hulgas oli üks Haapsalu kirikumees. Ah, see. Jah, see. Kütti. Kütti, jah, kus sa tead. Kütti nimeline, jah, oligi. Ja. See siis luges seal sõnad peale, et Eesti rand ja Eesti muld ja... Ja ilusasti luges. Siis tuli sakslane ja võttis võimu ja lekkiva laeva üle. No seda siis käidi siin passimas, vahtimas või remontimas või noh, kurat seda teab, igasuguseid oli. Ega sellest töötegimisest midagi välja ei tulnud, sellepärast, et laeval oli ju selline last peas, mis kõik mehed maiaks tegi. Oma 200 vaati oli seda. Aga noh, laev oli vaja ju tühjaks vedada seal asbestist. Nutrivabriku kraamist ja igasugusest kilast kolast. Ja. No isegi paar autot olid peal. No neid meile ei jäetud, aga muidu said ranglimeed sealt head tööd. Mõni käis isegi tuukuriks neid puruks lastud kohti vaatamas. Ja tasu oli hea. Ämbri täis seda väärt kraami päevas. Selle päeva tasu kohta on ikka igasuguseid ja eriti värvilisi lugusid räägitud. Oi, kõht nii tüli. Tere, ema! Tead sa muide, Saksone lubas meil homme panna terve julla piiriklus täis, no et siis on terve nädala töö eest tasu käes. Kas sa tegid suppi? Aga see on ju... Piiritus! Aga supp? Suppi ei ole! Aga kõht on ju tühi! No, ei ole! No, ei ole tühja potti, kus suppi keeta! Kõik nõud, mis kodus leiduvad, on äärenid ringi piiritus täis! Tules ruumi, kus suppi keeta või silmi pesta. Aga ehk valame siis mõne nõu tühjaks. Hull peast, kallis kraam, kergelt käes. Antke lusikatele valu. Saate poti tühjaks mürmitud, saab suppi ka. Oh kurat, see oli piiritus, see oli täis, oli seal. Need suured 500 puuvaadid olid. Need tuodi vaatedega tuodi, see maara tuodi. Siin olete terved perad, terved külad olid. Nii pole see kurat piiritud nood, kui pajad ja otsikud kõik jooga. Olite piiritud täis, ei olnud kus sa kurat omal toitugi teed. No, see oli igas peres oli. Ja seda maad ja siia maa sisse ma peidati ära. No kes ise ära pagandas, need peitsid maa sisse need piiritud. Aga need, kes Rootsi läksid? Jah, kes Rootsi läksid. Jah, no hiljem need leiti, igal pool ta leiti nad üles. No osa oli ju ära korgitu, ära pealt lähtsalt ju ja üks peremes või toi omal terve paadi täielaseks, väikse paadiga läks sinna Iirikute korvale, laskes selle paadi, pani oma piiritus täis, hakkas soodama sinna pole maalt, halgemaale soodis. Sellega oma piiritust ja siis läks sinna maale, siis hakkas soodama. Ämbriga tassima omale tuppasin.
Oli ütle, oli tal, et ei olnud hamkus, kus on midagi kiidrake, et toetugi teha käikult piiritust näitsa. Ja siis juba räägiti, et näed, et mehed ei tule sööma. Kus need mehed on, et kõik on juba laual toidu valmis ja kus need mehed on? Nad käisid liival söögi alust võtma. Siis räägiti Eesti ranna pealt toodi juba piiritus sinna, et liival juba oli. Nii et piiritus seal toodi, aga minu vend oli siis minust ühe aasta vanem. Tema käis ka. No ta oli siis 13-aastane. Sügise sai 14. Ja tema käis ka, aga ta ei meile seda piiritust toonud. Tema tõi neid tooli põhjasi. Neid Luteri vaabriku tooli põhjasi oli ka seal laevas. Need olid veel niisugused kumerad. Seda ükskord... Matti Talvik ükskord rääkis nendest ärimeestest, siis ta rääkis nendest Luteri vendadest ka ja siis ta rääkiski nendest toolipõhjadest ja Eesti ranna peal oli ka neid pandud. Ja tema tõi siis ka mina, ta 10 tükki või neid, aga ega me tegime neid mängu, laua mängudeks tegime teine poole. Tampka mängud ja mingi teine mäng oli veel ja joonistasime sinna peale. Neid, ma ei tea, võibolla tooli põhjadeks mõni ka pandivad seda, ma ei mäleta. Neid järgi küll enam ei ole. Teate, aga kui palju saarenaised käisid ikka muna ja kahekiluse, nii et ämbrid olite, selle muna viisite ja siis saite piiritust selle. Nii et meil mamma käis ka mune viimalt, sai ka piiritust ämbritäie. Aga siis ühed olid olt seal, mis see Tanni Arvu või nende seal ennemast olid need vanad inimesed vaata ja siis see, tema ema oligi vist olt ka see noor sellel ajal ja siis see oli, nendel olid saanud, need nõud olid täis saanud ja siis olid voolikuga lasnud sinna jullasse kohe selle piirituse, nad olid olt ise piirituse siin, seal olid naerd ise veel, see on niiluke jutt ka veel. Päris tore. Mõtle ikka küll, oled ise, istud ise seal jullas, nii kui mis ei oleks ole mu piirituse sees, oled ise seal jalgadega. Mannergad olid täistraad, nad olid nalja pärast, siis laskisid kohe. Mannergad hakkasid üle ajama, teadsin, nad laskisid voolikust kohe siis. Aga kauaks seda piiritust jätkus siis? Aga mina seda küll ei tea. Kaua seda jätkus, ma ei tea. Keegi rääkis, et kõik suppipotid olid kuskil piiritust sais, et enam ei saanud suppiga jätta, et nii palju oli piiritust kodudes, on see õige jutt või? Kuskilt ma olen kuulnud sellist juttu küll, jah. Aga vaata, üks oli pandu eistukise või paati ja piiritust tais ja läheb nii maal, aga see piiritus oli nii kange, et tõrv võttis lahti, siis ei aidanud juua seda. Ma kuulsin, et oli aidanud ja päris hea oli. Oli viimane augusti päev. Kui tuli käsk kõikidel randa koguneda, meid hakati paatidega üle minema. Seekord ei olnud mängus mitte 4 paati, vaid mitmekümmend. Või teapi paatid Neeme rannast? No võt, näe, kuulsin. No viidi Neeme ja mis siis? No mis siis, näe, meie ei tea, mis siis, näe. Rangilil neid enam ei olnud. Pääsenud paigutati ranna lähedal koolimaja ja ühte selle kõrvalhoonesse. Sealt lahkumine keelati karmilt. Aia taga vaatas meie poole Saksa raskekuulipildujate üksus. Algas kommunistide ja nende käsilaste eraldamine teistest. Ja mina kuulsin ka, et osa viidi. Noh, pandi seina ääres. Ära nüüd jutustas siin kuule, mis siin kirjas. Magamiseks olid meil paljad koolilauad ja kõvapõrand. Uni oli siiski magusaim kui kunagi varem. Sest olime pääsenud Venemaale sõidust. Esimesel septembril hakati meid bussidega Tallinna vedama. Mina käisin ise neid viimast ju kolm või neli korda sai. Mina käisin ise neid paad, oma meripaadiga sai neid ära viima. Niemesse sai viima. Niime vieti. Kas olid ju päris noored, siis olid juba kõva paadimees, et said sõitsi? No jah, ma ütlesin, ega ma üks olin, mul paarimees oli.
näiteks seesama, kes siin maes elas, see Leopold oli, to nimi oli. See selle käisime. Ja siis Leopoldiga võtsite, need inimesed seisid seal järjekorras ja siis... Jaa, oh, kurat, see oli järjekord, oli kurat, et kilomeeter või rohkem oli seda, kus inimesed seisid, seda me ta läksid. No. Need paatis oli palju, kes käinud pedalterin. Aga niit sai ikka ühe päevaga, sai need ära viitud kõik. Ühe päevaga viisite kõik meeme? Jaa, ühe päevaga kõik viisime ära. Need. No sa saada meripaadid, need olid kõik olid edamas neid. See oli joo. Me vedame kaks paadid, et me juutis ja need olid kurat, nii omast olid ära. Ma võtlen kurat, kas hüppad kas meresse viimaks või. Need olid nii kartsid? No kartsid, jah. Mina ei tea, mis nad kartsid. Aga seda ma kuulsin, et nii me sinna sadamas need piisivad, et läksid, kui teise kohta läksid, nii et teised läksid oma kohta. Seda ma ei tea, mis need räägiti viimaks, et läksid enne Kalevi Liivale või kus kuradi kohta. Seda ma ei tea. No, et olid kohe nii hirmul, et tahtsid vette hüppata? No jah, olid nii kisendasid juo ja said ise rahustatud need, et see peremis ise rahustas need ära, et olge aika rahulikult, et saame maale saame. No, ma ei tea, mis moodi, kas nad ise teastem, seda ma ei tea, mis moodi asi käis, läks jälle. Nad olid ikka jah, ikka mitu päeva olid ennem kui viidi. Ma tean, et need viidi neemesid, paatidega viidi ära. Aga sinu pappa ka viis või? Jaa, tema oli ka meremees, tema käis ka viimas. Aga keegi käis siis teil pärast külas ja saite sõprak? Mis meil käis jah, kohakõrmani. See oli Nõmmelt oli see ja tama käis meil külas ja me käisime temaga külas ja me käisime seal ja ma söön sõstraid. Ma tean, nendel oli hästi suur aed. Oli. Aga kas need olid pranglipaadid või neemepaadid ka ikka olid? Enne? Ja tean seda ka. Nii mäletak suured? Ei olnud väiksed paad, kalapaadid tead, mille on merel käidi. Eks sellised, nii nagu seal Maardi õues on. Misuke paadid aga, jah. Sellel ajal neid suuri paadki olnud. Ei. Mina olen kuulnud, et Prangisaare kalamehed, Aksisaare kalamehed ja Neeme kalamehed. Rahvust oli ju nii palju selle varast. Nii palju. Jah. Ei see enam nelja kaupas ja kogu see tänav oli täis. No jah, olid jah niimoodi. See sama, kus nüüd me sõidame. Kohe sadamas koolimaja. Nelja kaupa. No miks nad seal järjekorras seisid, et lihtsalt... No sellepärast, et saaks ära. Saaks ära. Nii. Jah, sellepärast, jah. Kuidas need toodi? Eks need olid meie külapaadid ja olid Prangli ja Aksis oli ju. Aksis olid ju suured paadid, kõige rohkem olid need aksimehed ikka seal, need üle või vedajad, kes siia tulid. Siis oli veel niisugune asi, et siit läksid meie küla mehi, vist ei läinud, aga Ihasalust läks kaks venda. Need olid sealt ääritalust. Pärg oli nende perekonna nimi. Artur ja Edgar. Edgar oli pärast kõva paadi ehitaja. Juss oli paadi ehitaja. Nende pojad, vanemad pojad, nemad läksid siis ka, neid sõitsid sinna Prangli ja siis enne läksid Aksi ja siis Aksis said aksimehe ühe paadi Alfred selle Aksbergiga või kes tahtis põgeneda, ma täpselt ei tea, eks seda juttu oli. Tahtis põgeneda mõne paadiga, nad hakkasid taga ajama ja kahe võistlus oli. Neil olid siis püstolid ka neil ääripoistel siis. Nad said mõlemad surma. Kaks venda said surma. Nii et need maeti korraga. Aga paadis oli rohkem mehi muidugi. Jaa, nemad põgenesid siis või? Ei, politruppi ajasid taga. Jaa, see aksimees, see Alfred sai jaavata. Ja temal oli siis, ma ei tea, võibolla see politrukk sai ka surmavad. Seda ma ei mäleta, vist sai ka.
ja see Alfred käis hiljem siin, ta sõit, läks muidugi 44. aastal läks jälle sinna sõiti, noh, põgenes ka nagu kõik aktsimehed ja tema käis siin Neemes tihti peale ja ta käis ka keppiga ja lonkas, nii et ta sai avata ja ta jäi nagu vigaseks. Ja need mehed olid seal koolimaja õues, nad tulid siit rannast, läksid kõik mööda seda, mis nüüd on sadama tee, seda mööda siis läksid, eks paljudel olid ikka, eks neil oli oma varustus ka, kui neid mobiliseeriti käskeks, neil oli siis, mis neil kaasad siis olid, mõnel olid ikka pambud ka. Mis päästa suutsid. Ja mis päästa suutsid, jah, ja see koolimaja õu oli, siis oli see liplikaed oli seal ümber, see oli nii pungil neid mehi täis, aga kas need... Aga neid ikka valvati siis ikka? Minu meelest ühe päevaga neid siia jõutud vedada, ikka kaks päeva, kus nad siis öösse olid. Vaat seda ma... Aga kas sakslased organiseerisid selle? Vaat seda ma ka ei tea. Siis oli, siis külanaised siis keetsid teed. Ma tean, et meie emale meil sauna, suur saunapada oli, et sellega keetis vett ja siis teed, noh, siin... maade teed, need panid siin, mis kellegil oli sinna sisse ja siis viisid ämbritega teed, leiba ja teed, mis siin ikka viia oli. Leivatükid, leivatükid, suured leivad, kes kellel oli, tükeldati ära ja aga ma ise tagantjärgi nüüd mõtlen, aga mille sees nad seda teed jõid, et nüüd on need plastmass topsid ja kõik, aga mille sest nad jõid, et järge mööda jõid ühes samas kruusist. Et võib-olla olid siis neil mõnel kruusid ka olemas veel oma pampudes kaasas. Eks need koolist ka ju said mingil määral? Koolist ei olnud meil toitlustamist, aga ma ise mõtlen, kui nüüd see poekaupmes, et kui seal poes klaasisi või midagi anti. Sakslased hakkasid, aga siin oli oma külast, oli ikka ka organiseeritud ikka, noh, niisugune... Oma kaitse? Mitte oma kaitse, vaid kohe ja mehed, et kes siis hakkavad, noh, nagu hoolitsema või et neid paigutama, nii et see oli kaupluse müüja oli Kivilo, Richard Kivilo ja tema tuli siis meile ja rääkis meie isaga, et kaks on, kaks avatud meest on, et need mõlemad on nüüd saanud kuulitabamuse jalga ja nad ei saa liikuda, need toodi kanderaamiga meile. Ma ütlesin, teine magas siis meie diivanil seal eestoes ja teine magas isa ema voodis. Aga kaua nad olid, ühe öö nad olid küll, aga ma ei mäleta, kaua nad meil olid. Aga kas need haavatud, need siis kui haavatud olid, nad ikka rääksid? Kanderaamiga toodi ja kanderaamiga viidi, siis tuli see... Vanasti öeldi, mis nende nüüd on kiirabeaga, mis siis oli hospital või mis, kuidas neid kutsuti. Ikka tuli see buss või auto tuli ja pandi kanderaamidega, viidi meilt ära. Aga seda ei mäleta, kas nad mingit juttu rääkisid? Jaa, rääkisid. Teine, oma vahel meil on see kardinataga eraldatud see magamistuba ja see esimene mees siin eestoos ja teine seal taga ja oma vahel vahel aina rääkisid, noh, eks nemad rääkisid kõik seda sündmust, aga mis palju meil lapsed, ega meil siis võibolla keelati ka, et ärge segage, et meil olid mitte, tagu, sealt kaudu saime ka oma magamise tuppa, aga meil läks köögis teine uks ka, nii et me ei tohtinud sealt eriti läbi käia. See teine päev tuligi see, kaupluse müüja tuli või see juhataja tuli meile vaatama, kuidas nad ennast tunnevad ja siis ta küsis selle kaupluse mehe käest, et kas teil hambaharju on poes, et mu suu on nii paks, et mul on nii paha olla, et tahaks ikka oma hambaid pesta, et hambahari, tal oli kaasas, aga see jäi kadumale selle laeva ukkuga ja mina siis mõtlesin, no me lapsed, et meil pole ju kellegi hambaid. Aga see, kes seal ema isa voodis, selle ema nende magamistuos oli,
meie isa ja ema kuidagi kahtlustasid, et see on kommunist. ma ei tea, aga nad oma vahel ikka jutlesid küll. Aga korraga viidi neid ära selle hospitaliga. Ei, ka neid eriti vist ei, aga ega need sealt välja küll ei lastud sealt aiast. Ma aga tean, kohalikud mehed ka pandi valvama või pandi? Võib-olla nooremad. Minu isa vist küll ei olnud seal valvamas, eks siis nooremad mehed. Võib-olla oli juba mingi üksud, oli juba moodustatud. Ja ma seda mõtlingi. Ja siit seda ma pärast tean, meil lapsed ikka käitsime ka vaatamas ja me läksime emaga koos. Ema veel, et meil olid purgandid, et purgandid olid valmis ja tema võttis veel, tõmbas need purgandid. Et vaat neid võib ka anda, pesi veel neid puhtaks ja siis ikka, et need paljud käed tulid välja sealt lippaia vahelt, taatsid need purgandid. Palju neid oli, aga enamus olid Eesti mehed kõik, jah? Minu meelest küll. Siis räägiti, kui nad linna läksid, et nad pidid minema üksteise järgi. Et nad ei tohtinud paaris olla, ega et üksteise järgi, et rida oli nii pikk, et osa oli juba koogil ja esimene ots oli koogil ja teised hakkasid minema. Anerias läksid. Ja anerias, et võib-olla oli valvega kogu aeg kõrval. Ega seda ei tea, kas jalgratastega või millegiga. Vot seda ma ei tea, ei mäleta. Vot huvitav, jah, milleks selline kesk. Ja jalgsi läksid. Ja. Jalgsi läksid linna kõik. Õhk õitses linnud laulsid, kuid mind viidi ära. Sa seisid kodu õues, kus lahti jäi värav. Veel kuulen sinu häält siit sõjalaeva päält. Näen sind üle vee, mu armas õe. Otsad on vees, kui vaid jõuaks kaldale. Õhk õie tolmus paks, jälle algab sõda. Veel lõhna panger vaks, valgeinuda näega ja kate par, mis töösel tuleb torn, otsad on vees, ma näen sind veel, mu kallis õhe.